Gak nyangka batukku yang udah menahun membaik setelah 7 hari mengkonsumsi susu ini. Aku sebenarnya udah bosen banget sama batuk ini. Gimana enggak? Udah lama banget aku menderita karena batuk. Ternyata aku diagnosis mengidap flek paru-paru. Shock dong, karena harus minum obat rutin selama 6 bulan, gak boleh lupa. Kalau sampai lupa harus memulai dari nol lagi dong pastinya. Dan sampai akhirnya aku tertarik membeli susu ini karena reviewnya bagus untuk permasalahan pernafasan kayak aku. Awalnya ragu sih, tapi alhamdulillah aku cocok dan kondisi aku sekarang sudah membaik. Yuk, buat kalian yang memiliki permasalahan sama kayak aku, boleh dicoba.